Hello, everybody, and welcome back to the Fault to learning series. I'm delighted to have you with us, uh, those of you who can join um, synchronously, and also those who are watching later on YouTube. Um, I'm absolutely delighted today to have Marco Pagani with us from the Global Earthquake Model, or as we all know it, GEM. Uh, Marco is the hazard coordinator in the technical scientific activities team. Um, I'm sure lots of us have read his work already on the open quake model. I think you've been working on it since 2010, and we've had lots of great advances since then. Uh, today, Marco is going to be speaking on modeling hazard from faults with the open quake engine, new fault sources, epistemic uncertainties, and clustering. So, very up a lot of our streams. Um, i'm sure marco doesn't need a huge introduction as i said lots of us have come across so much of his work but just to sort of make him realise how important he is he as well as all his work he does for gem he's writing lots of academic papers he has over 2300 citations with an h-index of 23 um, and he's also one of the people who leads so many of the trainings on it so we are in very good hands uh, marco has said he's happy for people to interrupt so if there's anything you don't understand as we go along do ask marco um, because the point of these learning series as always is to make sure we all understand and that we can work together across our sort of mini disciplines or sub-disciplines within the faulty shar community so with that i hand over to marco and, and say thank you again marco i'm really looking forward to your talk ah, thank you very much joanna for the nice words and thank you very much for inviting me to deliver this talk it's always nice uh, to uh, participate in the initiatives that are promoted by the full group, uh, which I like a lot. Uh, um, so today um, I'm going to um, uh, give you uh, information regarding uh, a number of things. Uh. So first of all, I will uh, explain to you a couple of new typologies of sources that has been introduced recently into the Open OpenQuake engine. Then uh, I will explain uh, um, a bunch of new epistemic uncertainties that we also added to the OpenQuick Engine, and they are specific for modeling epistemic uncertainties that are related with the modeling of fault sources. Uh, um, certainly, they are quite instructive to explore uh, the impact of epistemic uncertainty on the hazard that um, is uh, <clears throat> let's say, uh, coming from faults. And in the last part, uh, I will be focusing more on. Um, uh, non parametric sources and clustering. We, that's a topic that I briefly, uh, well, that I've been uh, presenting uh, during a, a previous uh, fall to SHA um, uh, conference. And so I'm repeating that here with, um, if there will be time, uh, some ad new additional things that are extremely new, extremely experimental, and maybe also wrong. So if you have hints or comments, uh, they are really very really welcome. Okay so this is the outline i think i've been describing uh, already and i hope uh, it's uh, sufficiently clear uh, maybe the only additional point to uh, to add is that uh, it will be it will be a rather technical presentation maybe there is not much uh, let's say pure science uh, but uh, i hope uh, it's in any case something that you can find useful also for um, say the work that you do especially when you get to the point of calculating other Okay, the first section, as I said, is about uh, the new typologies of fault sources that we've been adding to the OpenQuake engine. And uh, those are the the kite fault and the multi-fault source. Uh, kite fault is called uh, uh, in this way because uh, uh, the mesh that is created with these faults uh, is made of quadrilaterals, uh, so they resemble, uh, to a certain extent, the shape of a kite. So from where we start in for, uh, but before adding these uh, uh, full pole new fault topologies so until uh, 2020 in the open quick engine we had uh, um, a combination of uh, sources that were used for the modeling of distributed seismicity uh, in particular uh, points and area sources uh, and a set of full sources uh, um in particular uh, the simple fault the complex fault and the characteristic fault the arc fault parametric sources in addition to that we had a, a, a topology source that is called non parametric source uh, in this case uh, what we do is to uh, say provide to the engine a long list of ruptures for which uh, Uh, the user must specify the probability of uh, occurrence of zero events, one events, two events in the in, in a given time span. okay It's a rather simple description of what can be a, a source used for a uh, probabilistic seismic hazard analysis, but it's rather complex in general to create that, so it requires uh, some capability, some coding capability in order to um, implement those sources outside of the open engine. uh what's the difference between the parametric and non-parametric just uh, um, for the sake of, of clarity um the parametric sources are the ones that are usually um uh, used for modeling the distributed seismicity sources so the distributed seismicity sources are the ones that are modeling the seismicity that cannot be directly associated with faults. And in generally we use uh, this epistology of sources uh, for example in low seismicity areas where it's difficult to identify and characterize uh, faults. We also use the parametric sources uh, um when we uh, for example model uh, segmented fault systems. Uh, so when uh, we have a, a fully segmented fault system, we we take every segment, for every segment we create a fault source we specify uh, the probability well, the magnitude frequency distribution the uh, rupturing mechanism the tectonic region and and you go so that's uh, that's uh, the the fundamental information that is traditionally used for creating a, a parametric source magnitude frequency distribution a scale relationship that is used uh, for uh, defining um, the finiteness of the ruptures For both the uh, faults uh, as well as for the distributed seismicity, the rupturing mechanism, as I said, and of course uh, the geometry of the source. The non parametric source, uh, um, as contrary, uh, as I said, is much simpler and uh, it requires a set of surfaces, uh, each one representing uh, a rupture. Um, And for each rupture, we need uh, the magnitude and the probability of occurrence uh, in the investigation time. If we uh put everything together, these are the uh, in terms of false uh, la uh, differenza tra parametric e non parametric. So uh, regarding the geometry in the parametric sources, uh, the geometry is predefined. Uh, Whereas in case of non-parametric sources, the fault object does not exist per se, but it's a combination of elemental components. So the ruptures. The occurrence model, uh, you, when you use a parametric source, you can rely on the various options that are available inside the OpenQuake Engine, like a, a double-truncated Gutenberg richter distribution or a purely characteristic distribution. In the case of a non parametric source, instead, the, um, the occurrence model is defined by uh, assigning to every sorry, to every rupture a, a, the corresponding probability of 0, 1, 2 occurrences in the investigation time. And in the case of the parametric sources, the ruptures are generated automatically. So they are. Uh, um, They are traditionally created using the mechanism of floating. So creating ruptures when the ruptures are not filling the entire surface of the fault. Um we create an initial surface of the rupture and then we move it along the strike and along depth in order to cover in an homogeneous way the entire surface of the fault. In the case of the non-parametric sources, again, the rupture geometries uh, can be. Either a description of a single rupture or the combination of many ruptures that all together, sorry, elemental ruptures called sections, for example, in the case of a model like the user free that combine all together, they form a large rupture. And of course, uh, all these combinations of the different uh, sections must be defined a priori by the user. So, getting to the new typology of of fault sources, the first one uh, that we introduced, as I said, is called fault source. It's also a parametric uh, source and it's defined uh, in this exactly in the same way, using the same mechanism that is used for a simple fault or for a complex fault. The fundamental difference is the way in which the user is defining the geometry. And in particular, if we look at some examples, uh, you can see here uh, the geometry, um, the geometry of, uh, of a kite fault is defined by defining a set, uh, at least two profiles, what we call profiles, uh, one, two, three in this case, uh, and of course uh, a mesh spacing. With this information, the engine is capable to create uh, the mesh that you see here. And um, the advantage of this approach uh, is that uh, um, we, you can define uh, geometries that are rather complex. Uh, you can see, for example, in this surface that is uh, uh, trying to mimic a, a sort of uh, a full surface that is uh, closing on one side. But you can also uh, create rather complex uh, surfaces like the one that you see here uh, in the <clears throat> bottom right part. of this uh, slide and this one in particular is the top of this slab uh, in one of the uh, in one of the sections that we considered for developing the other model for South America and on all these uh, uh, on all these uh, geometries is possible to float ruptures uh, how it's working the the floating uh, rupturing mechanism and you can see it here Oops, sorry. I need to uh, get rid of the of the okay. The pointer. So, this one these are uh here you can see four profiles. These are uh, uh, lines dash green uh lines. And here you can see uh, an initial rupture with these red dots. And here you can read um the the uh, rupture number and you see the corresponding magnitude and now I'm starting to uh, show an animation that uh, will show you the way in which we are floating the rupture along the strike and along dip In the kite fault surface, uh, source, what is interesting is that we are putting the ruptures where the surface of the fault is able to host them, and so you will see that when the magnitude uh, will increase Uh, the ruptures uh, will start to concentrate uh, in this part, uh, which is the uh, area of the fault uh, with the largest, let's say, uh, surface and capable to uh, accommodate the geometries of the rupture. So let's uh, let's go with that and let's see. So now you see that uh, it's moving along the strike and along the tip and it's covering basically the entire surface. Now we are using a magnitude that is slightly larger and we went here and here. And if we go back and you look and you notice the latest ruptures, you will see that they will say only in this part, because this is the only part that is capable to accommodate the largest magnitude that is emitted in this case. So um, the The kite fault is uh, has been created trying to uh, essentially take the best of uh, what we had in the simple fault and the, uh, and the complex fault. The, comple the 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 advantage of the complex fault was the possibility of modeling complex biometrics. The advantage of the simple fault was the simplicity and uh, the the straightforward mechanism for floating the ruptures. The second topology of source that I mentioned we've been introducing uh, recently is called the multifold source. Uh, in this case, uh, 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 this is a topology of source that we've been adding in order to support, for example, the implementation of uh, the user free model in California in a more efficient manner. But most of all, uh, in order to uh, model efficiently all the models that we are creating using the Sheriff. tool developed by thomas chartier so sheris is now the the tool that is part of our workflow for building seismic hazard models and therefore because of that we need an efficient way to represent the the modeling the of the faults that is done inside sheris so The, the multifold source, contrary to the other uh, source topologies that we have in the OpenQuake engine, uh, contains uh, two files. One file is, uh, is the one in which uh, you specify the geometry of the sections, of all the elemental components uh, that uh, you can combine in order to create a rupture. And you have a second file in which you define the ruptures. So, it's a file in which you specify the IDs of the sections that are composing a, a rupture. You specify the corresponding probability of, of occurrence in zero, one, two, or in occurrences, because the multifold source is, is implemented, uh, uh, taking advantage uh, by the capabilities that we have for the. Um, non parametric sources so this is an example of of a combination of sections that uh, we are able to now model with this topology of source uh, this is an excerpt of the of the user free model and we have uh, we don't have an extensive documentation uh, yet for this uh, uh, topology of source um We are working on it and indeed in the future, uh, I can already anticipate that uh, um, we will be, um, we are in the process of converting the OpenQuake Engine manual from PDF to a, an online document. So hopefully in that way, it will be much easier to consult uh, and find information and most of all, for us uh, to update uh, the, um, the document uh, more, more frequently. here I'm providing in this case a couple of examples that are showing you the way in which uh, the the multifold source is um, is implemented and we can briefly take a look at that so here you have um the file with the sections and you have uh, one section here that uh, uh, describes um the geometry, so by means of a kite surface, one profile here and the second profile here, and here you have the second section with the corresponding ID and the uh, corresponding two profiles that are used to create the geometry. In the seismic source model you find the multifold source, the definition of the multifold source, with all the ruptures specified, so you have <coughs> uh, one rupture uh, with the corresponding probability of occurrence of 0 and 1 occurrences, the magnitude and the indexes of of the sections that are used to represent this rupture. In this case you have only one section, in the second case you have a, a larger magnitude and you have uh, two indexes. Bear in mind that this is just uh, a very How to say, idealized example is not uh, a real one, but I hope uh, that uh, it gives you a clear understanding of the way in which uh, this source uh, is working. okay moving forward, and I didn't hear people uh, screaming at me, so i apparently things are sufficiently clear. Second thing that I meant to uh, to introduce is a set of, is a bunch of new epistemic uncertainties that are now available for um, modeling epistemic uncertainty in case of a segmented fault source. Uh, this is just introductory, I'm not going to spend much time on it, but, as you well know, in probabilistic seismic hazard analysis uh, We consider two type of, um, of uncertainties. We consider aleatory variability, which is intrinsic to the process, and it's not reducible. And then uh, we use, uh, we consider, of course, epistemic uncertainty, that uh, it's the uncertainty that is related by our ignorance. So lack of information, lack of capability of modeling the process. Uh, the only positive thing of epistemic uncertainty is that ca it can be reduced. Uh, so, if we wait a bit with time, we can collect more information and hopefully be able to uh, model with less uncertainty the process and therefore calculate the hazard with, um, let's say, um, a smaller range of uncertainty for our results. In the open OpenQuake engine, uh, it's possible to, uh, the, the user can define uh, his own structure of the logic tree the logic tree as you know is the way in which we describe uh, in a systematic manner all the epistemic uncertainties that must be considered uh, in the calculation and uh, the, the openquake engine has this possibility of of giving the today user the possibility through a, a syntax in xml to describe the structure of the logic tree in the case of the uncertainties that are uh, affecting the uh, seismic source characterization Uh, the structure of the logic tree always is starting from the definition of a source model and all the un following uncertainties uh, are um, uncertainties that are perturbing or or changing or extending the the information that has been initially assigned uh, within the source model so which are the new epistemic uncertainties that now are available uh, for the false uh, So now it's possible to define a full source um in starting from the slip rate directly so without the need of uh taking the slip rate assuming a mito frequency distribution obtaining a mito frequency distribution and and inserting the mito frequency distribution in the input for the open quick engine. So the the geologists uh, if they if they are uh, confident with the slip rates that they've been collecting they can uh, create a Create an initial full uh, source, but they can also create a branch that takes into account the uncertainty on the value of the slip rate that, that they've been defining. And the OpenQuick Engine is able to take that slip rate, calculate the corresponding mental frequency distribution, and calculate as many results as the number of branches that are defined in the logic tree. A second typology of uncertainty that now is available, that is also quite useful for modeling um, epistemic uncertainty for faults, is uh, um, the uncertainty on the lower seismogenic depth. that In the case of the open quake engine, is controlling, uh, for example, in the case of a, of a simple fault source, the, the surface of the entire uh, fault. Uh, we have a a new uh, uncertainty that uh, assign, sign uh, takes into account uncertainty on the mightut uh, scaling relationship that is used so now it's possible to consider a number of mightut scaling relationships uh, um for uh, for modeling uh, the, the finite ruptures, but also for um, for other um, uh, components of the modeling And we have an uncertainty that is called recompute and max uh, that is used uh, for using a magnitude scaling relationship uh, to um, take into account the modifications to the geometry of the fault uh, that are introduced uh, while uh, propagating the epistemic uncertainties in the log tree. For example, before I was mentioning the uncertainty on the uh, lower seismogenic depth. but also the magnitude scaling relationship so with this uncertainty it's possible to tell the engine to uh, look at the new information that has been added through the logic tree and recalculate uh, the maximum magnitude assigned uh, to a given source um again also in this case uh, the documentation is not um uh, uh, Very complete at the moment, but uh, you have a couple of examples that you can refer to, and you find the link here at the bottom. Um, these are examples that are inside uh, the the GitHub Open Quick Engine repository. Maybe we can have a look at that. Okay. So you you're <coughs> this is the the xml describing a logic tree for the open quake engine so we we start from the definition of a seismic source model we have a first epistemic uncertainty that is a setting the variability or modeling the variability to the of the lower seismogenic depth we are then um uh, adding the option to consider two magnitude scaling relationships in, for um for this fault uh, we uh, recalculate the max using the new geometries the um, this scaling relationship and I'm saying just this one because I'm, here you can see that you find and apply to branches 2.1 and the branch 2.1 is exactly the one that you see here and in this case we recalculate the maximum magnitude taking uh, the median as well as plus and minus 1 sigma for the scaling for the first uh, magnitude scaling relationship. We do the same for the other scaling relationship, but without additional epistemic uncertainty. We, in this, here we are setting, taking into account variability on the B value of the Gutenberg Richter. And finally, we are assigning different values of the slip rate in order to uh, completely define Uh, the uncertainties uh, for this source okay uh, at this point i uh, give a very very brief introduction to the non-parametric sources and then i i leave uh, the powerpoint and i will start showing you um, something different so as i said uh, in the final part of my presentation I'm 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 dealing I'm using the non-parametric sources so that's why I still have an introduction here uh, here uh, they as I said the definition of a non-parametric source is requiring a set of surfaces and a magnitude for each rupture and the probability of occurrence um There are various ways the OpenQuick Engine is now, now leveraging a lot on, as I said, on the non parametric sources, and there are different ways in which you can define them. The multifold source that I've been showing you before, for example, is one. Uh, we just lost Marco for a moment. We'll try and get him back. That's uh, that's all, uh, Marco. We just lost you for a moment there. Um, oh, you were talking just on the slide before, and you froze. Oops. Oh, um, was source. this one or the previous uh, one this one or oh, this yeah this slide here uh, the one oh before. yeah well this is just another uh, very simple example of what i've been showing you before uh, in the XML. here you can see that there are two uh, sections uh, one in green and one in red and, uh, and this is essentially what is described in the file that uh, contains uh, the sections in the files containing the ruptures uh, then the user will specify the uh, the magnitude and the characteristics of this rupture, of this rupture, the green one, and their combination, if he thinks that uh, all these uh, are are viable, uh, or let's say um, possibilities, uh, uh, viable uh, earthquakes that can be generated by this extremely simplified full system. Okay, now, if there are no questions, I don't know if, if anyone has any question regarding this part. Okay. No questions. So if there are no questions, I I now uh, show you eh uh, a bunch of uh, um notebooks. Um most probably many of you are already familiar with notebooks, uh IPython notebooks are um um a web based uh, uh documents in which you can combine text with code and this is a tool that uh, we use a lot for example for developing um, experimental models so before porting them into proper uh, code we use this in order to interactively develop uh, new things and uh, the the beauty of these uh, notebooks uh, is that you can transform them into uh, presentations so i will be showing you a few uh, of these notebooks uh, um uh, that are uh, essentially uh, showing an example different examples of, of how you can model uh, different things uh, um particularly related to non parametric sources and and clustering with the OpenQuake engine. So let's start from the first one. First one is is about wait let to go back. Okay. First one is about the non-parametric sources in the OpenQuake engine. So and what is defining a non-parametric source? I told you already several times during the presentation but here you can see it how we do it from from a coding point of view. So here we are, uh, we have a sense. So this is the way in which we are creating a non-parametric source. Okay, and the information that is required in order to create this non-parametric source is actually uh, um, quite, uh, quite small. So we need an ID. We need a name. We need the tectonic region type, and this is important because uh, uh, through the tectonic region type, so by assigning the tectonic region type to a source, uh, you are also defining which are the ground motion models that will be used later on to calculate uh, the shaking using this source. And then you have uh, this final um, uh, parameter called data. Which is a list, if you a bit familiar with Python, but what's inside what's inside this list? So this is data contains a list of tuples. Okay, and each tuple in this list is a combination of a rupture uh, for the OpenQuake Engine, so a geometry, magnitude, uh, focal mechanism. And uh, the second element uh, instead is a probability mass function. So, it's an object that is used to uh, collect the probability uh, of occurrence of zero occurrences for that rupture, one occurrence, two occurrences in the given time span. So, pros and cons, I hope uh, those are also uh, clear to you. Uh, the advantage is that is extremely flexible. You can create uh, all the ruptures that you want. You can create a rupture with this geometry. You can really use a lot of flexibility here. You can use whatever type of temporal occurrence model. The disadvantage, of course, is that it's difficult to use. You need, um, you need to be able to write that piece of code ideally for a lot of sources, a lot of ruptures, and uh, convert all of that into an input for the OpenQuake Engine. So, let's have a look at an example of the way in which we create uh, a, a, a non parametric source. Here, I am starting from a very simple geometry. Here, we have uh, um, um, essentially a, a plane. Um, uh, I have information on the top and the bottom of this plane. And this is uh, the position of a site that we'll use later on to calculate the hazard. using that plane i can actually uh, uh float on that plane okay if you uh, three free uh, rochers uh, that are filling the entire seismogenic layer note that here this is uh, not completely in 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 scale so there's an exa exaggeration along the z axis uh. So here we have three ruptures the first one is this one then we have the second one in, in orange and then we have the third one in green that you see here okay and uh, <clears> the <throat> disinformation is essentially collected through this code um using that information then i can uh starting from i can create <coughs> the surface uh, Of, uh, in terms of a planar surface, uh, or for each of the ruptures, uh, I can specify the magnitude and the rake, the tectonic region type. I calculate uh, the probability of occurrence uh, using uh, Poisson. I define the probability mass function, and, and uh, using all this information, I create uh, the base rupture, the rupture essentially, and uh, I add the rupture and the probability mass function, the data that we saw at the beginning, okay, into this object. I this is all I, I needed, and now I'm I'm using that uh, those ruptures, okay. I can create the non-parametric seismic source. This this is what we called initially data, if you could recall correctly. and i can put uh, this source inside a, a slightly larger container the container that is called a source group that i will describe a little bit more extensively later on uh, so once i have the group i write uh, the group into into an xml file and then uh, i i run the openquick engine in this way and i collect the results and uh, and if i i take look at the other curves this is the other curve that i i calculated for that point that we saw at the beginning using uh, um the three ruptures okay one interesting thing is that if you look here we have uh, here the probability of the annual probability of exceedance is around uh, uh, 0 0 0.6 0.06 Uh, e questo corrisponde, è um, molto it's very close as as it should be to the um total rate of occurrence for the uh ruptures that are affecting um, the hazard at the point that is investigated. Indeed, you see that the three ruptures have each one a rate of zero So, this is a way, for example, that you can use in order to check that the results sorry, that you get from the calculations are, are reasonable by looking at the plateau of the other curve. Okay. Still no questions. So um, I'm moving to the following uh, notebook. In the following notebook, I'm showing you, um, you the way in which it's possible to model uh, mutually exclusive ruptures into the OpenQuake Engine, and I hope also to explain why we do that. Okay, in the OpenQuake Engine, it's possible to model uh, mutually exclusive ruptures. Okay. Uh, from where uh, uh, this request came. This request came from uh, Japan because in GEM, uh, as you probably know, maintains a mosaic of Azure models that is global, and the mosaic uh, is uh, in many parts relying on publicly accessible models. In the case of Japan, we implemented into the OpenQuick Engine their national seismic hazard model. And the national seismic hazard model of Japan, which is a time dependent um, other model that considers an investigation time either 30 or 50 years has some subduction sources whose ruptures are modeled as mutually exclusive ruptures what does that mean so it means that um, for a for the range of magnitude for the uh, that, let's say really at the close to the maximum magnitude say between 8.3 and and larger than 9 uh, in the japanese model in 30 or 50 years they believe that once uh, in uh, along these uh, bigger uh, subduction sources uh, there is an earthquake of that size it's not possible to have a second earthquake of that size in the same interval of time So, in order to model that behavior, you need to model the ruptures as being mutually exclusive, and so in the OpenQuick engine, we added that possibility. Uh, how we do that? We do that using the source group that I um, I mentioned to you earlier on. So, the source group is a container. and uh, in this container uh, you can uh, you can use it uh, for example in order to um, repeat uh, in all the sources that are inside the group ridanta the information so for example if you create a group uh, that contains all sources uh, that are uh, uh, that belong to the stable uh, shallow uh, crust uh, You can avoid to specify the tectonic region for, every, for each source, okay, if that the tectonic region is specified uh, in the source group. But you can also use the source group in order to control uh, some characteristics of how the, um, the rupture and the sources should be considered during the calculation. So in this case, for example, you see that the rupture in the interdependency is considered as a mutually exclusive. And this is the option that we use, for example, in the open OpenQuake engine to model mutually exclusive ruptures. Uh, let's have again an example and let's have a look at the way in which uh, this is impacting on the results, by the way, which is probably even more in interesting. So let's consider three cases. First case is, uh, is uh, the same case that we considered for the um, non parametric sources. So we have three ruptures, each one with a rate of occurrence of 0.02, and, uh, and they are um, um, independent ruptures. in the second case we take the free ruptures that are inside one source and instead of creating one source we create uh free sources okay that are um independent in the third case what we do is to create instead um free separate and mutually exclusive sources each one with one rupture. So here you can see indeed that we create a source group which has source 1, source 2 and source 3 and we specify that the source interdependence is mutually exclusive Okay now uh, now let's uh, um oops sorry Let's have a look at the curves that we obtain in this way so well as expected in the we have exactly the same results for the case in which we had free ruptures independent in one source or, or free ruptures in free sources that are independent but when uh, when instead we we consider uh, mutually exclusive ruptures the consequence of that is that we are in general um, uh, reducing the hazard because uh, uh, in the case of mutual exclusive ruptures, uh, we are uh, actually admitting that only one event can occur in, uh, in the investigation time considered. And of course, uh, this is just an a, a idealized example, but uh, um, if you want, you can take it, play with it, uh, and uh, explore different, different combinations, uh, different behaviors. Uh, and and give us feedback moving to the uh, last uh, notebook the last notebook instead is a uh, um, showing you the way in which we uh, we model a temporal cluster uh, in particular the one for new madrid uh, The motivation for uh, implementing this capability is similar to the one to, uh, that I explained before uh, for Japan, but in this case instead we are we implemented um, a feature that is required for uh, modeling properly the hazard using the uh, seismic hazard models developed by the USGS. So the temporal cluster model for New Madrid is one uh, Component in the uh, uh, seismic hazard national seismic hazard model for US created by the USGS uh, starting from I think uh, uh, 2008. Um, this is just uh, to show you the the set of uh, sub parallel. Uh, Marco, sorry, we we lost you just as you turned. Onto the um, slide about the new Madrid sequence, yes, this one. This one. Oh, okay. So I was explaining that uh, um, the motivation that uh, for the implementation of this feature is similar to the one that uh, I explained for Japan, but in this case, uh, this feature is required for implementing the seismic hazard model uh, for the United States developed by the uh, USGS. and and it, this this is a, a model that is a specific for new madrid uh, here you can see the geometry of the uh, sub parallel uh, ruptures that are admitted for new madrid i think this is taken from the 2008 uh, usgs report on their national seismic hazard model and uh what we did in order to implement uh, uh, this capability into the open quick engine is uh, um, is a slightly different way to compute uh, uh, the pro the probability of exceedance of ground motion that is considering the rate of the cluster and the probability of of non exceedance of ground motion of the various structures that are inside the uh, the cluster Let's have a look at an example also in this case. So, and let's start uh, again from the three ruptures that uh, we've been using in the previous examples. Uh, so, we have three cases. First case, we have three independent ruptures. In the second case, we have one rupture out of the three independent ones of case one. And in the third case, we have three ruptures. module as three sources in a cluster okay here you you have uh, the code for uh, that i'm using to implement this so here we have uh, a first group uh, with one source we have uh, the second group with uh, one source again but with just one rupture as i said and Uh, in the last case uh, we have uh, the last group that contains free uh, resources uh, and uh, they are part of of a cluster the, with a temporal occurrence model for the <coughs> for this group uh, that is a poisson temporal occurrence model with an occurrence rate of 0.02 so this is the rate of occurrence of the cluster okay. and the cluster once it occurs uh, it can contain it contains in this case three rutches. Okay again this is uh, this is the result of the three cases uh, i have uh, we have uh, three curves we have uh, the blue curve that uh, is uh, the other curve computed using uh three independent sources sorry free independent ruptures the red dashed curve other curve is uh, is the one that we computed using one out of the free uh, ruptures that uh, have been used to calculate the blue curve and when you use the cluster you you see that uh, for uh, small values of ground motion we have the same uh, rate of occurrence of the single rupture um but when the uh, when the values are um, above uh, when the curve is starting to uh, drop okay, the curve with the cluster stays a bit higher and tends to overlap with the one that we obtain by calculating from the uh, the other using three independent sources so this is a uh, this is uh, i hope and uh, giving you a, a general overview of uh, of the things that uh, um of the capabilities that are available in the open quick engine that are not uh, at the moment yet uh, well described but they are uh, permitting you to do a more advanced modeling of the hazard so with uh, features that are let's say, not the traditional ones that are used uh, For developing uh, uh, more classical models, um, I, I think, I'm done, I can stop here. I have probably other stuff, but I don't know if it's worth, given that we still uh, we, we have only ten minutes. So maybe if there are some questions, I'm happy to to answer or to to uh, provide more info if ne if necessary. Marco, thank you so much. Um does anyone have any questions? Um, please raise your hand in the chat, or if you want to just speak freely, do you feel free to do so. Mark, I was particularly interested in the, um, the different distributions you were using in the modelling, where you said you had the capability of looking at different Gutenberg Richter distributions, whether they were truncated or not. And I was just wondering if you could say a bit more about which different distributions are available. Um, and, and you know how they have been investigated because it's something that it's, it's a challenge i always have which one should we use or okay, we sure. every single one under the sun and, and how do we decide it's obviously good to look at a couple of different distributions but if we look at too many are we sort of adding more for the sake of it rather than actually genuinely getting a better understanding of the uncertainties yeah so the the parametric uh, minute frequency distributions that are available are uh, the the double truncated gutenberg -Richter, then we have a characteristic model as defined by uh, young and coppersmith uh, 1985 or uh, and then we have uh, um, a, an evenly spaced mind frequency distribution that is essentially an histogram and with that histogram you can you can model whatever shape of the mind frequency distribution you want including for example A bell shaped distribution that in some cases is used uh, to model or to um, um, yeah, approximate uh, a, a pure characteristic model with some uncertainty, for example. Great. And when you were looking at um, whether we had mutually exclusive events, whether you could have one of the sets or not, how does the model readjust if you say that you have a particularly event that can't be repeated and you have a gutenberg risk to um, distribution does that then push more smaller events for example if you have the largest event can't repeat does it then push it to having more smaller events or does it just take it away how does that sort of work from a well in that, that case mean? it's difficult to talk about uh, um, a gutenberg distribution because in general when you do that uh, you tend to define uh, a, an occurrence model that is for the large event, and then uh, you you need to define what's the probability that given that large event uh, you will have uh, either a the uh, let's say 8.5 or a magnitude 9. Clearly, magnitude 9 will be will have a rate of of, of occurrence that, or a probability of occurrence that is uh, lower than a the 8.5, but this is a uh, Let's say not explicitly defined inside the model uh, in a parametric way. You need to specify it. Uh, uh, so the modeler has to define it. Okay, I guess that means we, I guess as the modeler, you know what you're putting in and then what you're getting out yeah. as well. So it's not hidden. Thank you. Does anybody else have any questions for Marco? Sorry, I sort of jumped in there with my own questions. Uh, yes, Margo. Hi, uh, thank you uh, for this uh, nice uh, talk and presentations of new features. And I was wondering, could you comment a bit more on the last graph um, with the hazard level corresponding to the um, uh, cluster uh, with respect to the uh, in uh, one rupture over the three and the uh, three independent? Is it due to the um, uh, level of um, There was a parameter that you set for the cluster, the temporal mm -hmm. occurrence of the cluster. Is it related to this, the shape of the hazard curve uh, of the cluster? Yes, you are absolutely right. So the the, the effect that you see, so this transition from uh, um uh, the red curve to the blue one is exactly the effect that you have by modeling the probability of exceedance with the... Uh, um Uh, formulation that I've been uh, showing you earlier on in this presentation. Yeah. And by the way uh, this is a mechanism that now we are trying to extend. Uh, so now we are in the process of building um, capabilities to model aftershock sequences uh, in a in a similar manner. Okay, thanks that would be great for the aftershocks also. Yeah. That's uh, that's work in progress. I have a notebook but I didn't want to show it because uh, it's very preliminary and maybe it's not worth uh, um, getting until there with short amount of time. Great. Well, um, Marcos, again, thank you so much for speaking today. Um, really interesting as always. and it's really good to see both us learning about the theory behind things but also how we can actually implement it. So that's been really great. Um, just to let everybody know that next month on june 13th we have francesco vassini who will be presenting on statistics and probabilities in fault-based seismic hazard assessment and then in july we have rachel abercrombie talking about stress drops um, in earthquakes so that will relate to some of the topics we were just discussing as well so i uh, look forward to seeing you all then and hopefully at other occasions as well so once again thank you so much marco pagani and uh, thank you everybody who joined good to thank see thank you. you very much thank you jan